Ngelosi udana kaNkulunkulu ngisindisiwe bazalwane ngafumana umusa ngangizihambela nje ngibona kuhle konke kodwa uNkulunkulu wayewangilanda edakeni la ngangibishe khona bazalwane ngambonga uNkulunkulu ngithe ngihambe indlela ende kangaka ngisuke eThekwini ngize kabamtsibande ngingakhuluma ubufakazi bazalwane ngangikhonza kwelinye ibandla ngaba nephupho ebusuku ngaphupha ngazo ukuthi kunomfundisi ongenayo ngena nabazalwane bakhe bafaka amanduku ekhanda ngangisakhola kodwa ngangenza konke ngangifaka amawivu ngenza konke ngifaka amabhlukwe ngigqoma bazalwane uNkulunkulu nje uyasithanda bazalwane wasilanda noma siyizoni wasilanda la silanda khona ngakholwa ngakwenza ngagqoka into engithandayo ukuthi angigqoke kungimpintshayo ngihambe ngenkonzweni ngithi ngokhonza uNkulunkulu lo ongcwele bazalwane ngiyambonga nje kaNkulunkulu kathi mayiqhubeka leli phupho wangena lo mfundisi uhamba nabazalwane bathela amaduku singaphakathi enkonzweni la sikhonza khona ngase ngithi enhlizweni yami kusho ukuthi njengoba lo mfundisi engena nalaba bazalwana bafaka amaduku kusho ukuthi nathi fanele sigqoke amaduku kanjela enkonzweni ngaphaphama ngaxoxela omunye usisengangikhonza naye ukuthi aziphuphe kanje wathi kona uma usendlini kaNkulunkulu kumele ulimbozile ikhanda uma umuntu wesifazane ngaleso sikhathi ngangisathandela amawigu-ke ngaleso sikhathi ngingaboni nje ngifake iduku bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi asihlanganise nale group ngangena kule group kwikhaya lezwi ngingena egroupini yobufakazi ngase ngithola iwele lami ngihamba newele lami uThando noNomfundo iwele lami lathola ikhaya lezwi wase wathi ukuthi kumele ungene nangale nakhona kuyaphila siyambonga uNkulunkulu ukuthi sisindisiwe sibabile ekhaya kusenziwa konke ekhaya sithwale kanzima ngalezo ndlela kodwa sihamba noNkulunkulu ngambona uNkulunkulu ungena kwami ekhaya lezwi zingihlasela bazalwane ifona engakazi lahleke yasale etekisini yabaphansi yawela la iminyango wayixosha omunye kwakumnyama nje kusebusika wayenika udriver ngathi ngayifonela wayebamba udrive ufoni wase washo wathi uyena ifoni ngilithola komunye ubhuti athathisa omunye ubhuti banginikeza ngambonga uNkulunkulu ukuthi angazi lahleka ifoni bakusosela abantu bavele bayithatha ifoni kwandlula insuku embili waphinde futhi yalahleka kuyo iteksi leyo yawa phansi ifoni kushuthi kwakiliwa nalento engizoyithola yala ekhaya ngoba usathanulwa ngendleleni uyazi ukuthi la kule ekhaya lezi uthola ini uzophuma ebumnyameni ungene kukhanyeni ngaphinde ngayithola futhi udriver wangitholela ifoni iwe lapho phansi ngambonga nje uNkulunkulu ukuthi cha uNkulunkulu esimkhonzayo uyaphila uyafuna sizwile lento besiyini bazalwane uNkulunkulu esikhethe ebantwini abangaka sisabathe siyabacela ngekhaya lezi ukuthi ngena la abantu bangene baphume uphatheke kabuhlungu kodwa kusamzomchazela kanjani ukuthi iyaphilwa lathi umuntu leyibo hayi ngisemncane kabi ukuthi ngathwalana namaduku ngeke ngize ngikwazi nje ukuthwalana namaduku usho nje ukuthi liyini iduku ukuthi usungazi impela nje ungatholi iqiniso ngenxa yokuthi iduku wena ufuna ukufaka iduku kuhambeke singene emkhosini ka-21 days sisathi singenile ku-21 days ngicabanga ukuthi saqale nge-1 kwathi nge-4 ngo-1 ekuseni kwangena ikholi ethi usisi wami wabegula ephethwe yinkinza ngisekhaya emnambini kwathiwa akasekho emhlabeni sikwi-fasting
kwanzima bazalwane ngabona ukuthi sisa siyahlasela ngasho ngathi kodwa angiphumi la kulo mkhosi ngiyawubamba lo mkhosi noma ngabe kunjani noma ngabe kunjani ngiyawubamba lo mkhosi lo sawubamba nje saqhubeka nawo umkhosi nonomfundo saqhubeka nomkhosi kwaze nje impela kwaphela wona lo 21 days ngiyambonga uNkulunkulu lapho uNkulunkulu wasula inyembezi wayisula inyembezi ngoba kwangathi nje oqala kwenzeke ekhaya sathi ngishonelwa abazali seshonelwa siswethu omdala ogade ubhuti wethu ongakwazi ukuhamba izandla asebenza inyawo asebenza uyena ohlala naye ekhaya kwavele kwashona yena lo gade yena ubhuti wethu kwavele nje kwami ingqondo ukuthi sizokwenza njani kodwa uNkulunkulu wasithwala uNkulunkulu ngoba sathola sabonakala sesishumayeza abantu kuyingcwabo inyembezi sesuliwe bazalwane ngiyambonga nje uNkulunkulu ngoba msibande nekhaya lezwi ngifisa sengathi uNkulunkulu angaphinde azwele nemindeni yethu nabanye abantu bangene kuleli khaya lezi ngoba kuyaphila uNkulunkulu siphethe uJesu siphethe kahle kule ndlela siyambona nje hamba nathi sikhulekile noma zikhona inhlupho kodwa sibona sikhulekile enhlizweni siyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi